Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Chryste, światło aniołów i ludzi wieczna nadziejo, przychodząc do nas zechciałeś rodzinnej zaznać miłości. Maryjo, łaski skarbnico, jedynie Ty zasłużyłaś, by tulić Pana w ramionach i karmić piersią matczyną. Józefie, stróżu dziewicy i patriarchu w potomku, wcielony Bóg Cię nazywał zaszczytnym Ojca imieniem. Gałązki szczepu Jessego, chroniące dzieło zbawienia, usłyszcie naszą modlitwę, co z serc pokornych się wznosi. Niech cnota, która rozkwita wśród ścian Waszego domostwa, uświęci nasze rodziny i obyczaje przeniknie. O Jezu, Boże wcielony, posłuszny swoim rodzicom, niech Ciebie z Ojcem i Duchem wysławia świat odkupiony. Amen. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której się narodził Jezus, zwany Chrystusem. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której się narodził Jezus, zwany Chrystusem. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, Twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest dziecię, które się w niej poczęło. Chwal, Jeruzalem, Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie, umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba, od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje, powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, Twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest dziecię, które się w niej poczęło. Pasterze poszli z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem.
z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pasterze poszli z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Znacie łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty, dla nas stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali i zamieszkało między nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia, według prawa Mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby Go przedstawić Panu. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia, według prawa Mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby Go przedstawić Panu. Jezus Chrystus, Syn Boga Żywego, był dzieckiem w ludzkiej rodzinie. Uwielbiajmy Go i wołajmy: Nasz Zbawicielu i wzorze świętości. Chryste, przez tajemnicę Twego poddania Maryi i Józefowi, naucz wszystkich czci i posłuszeństwa względem przełożonych. Nasz Zbawicielu i wzorze świętości. Ty kochałeś swych rodziców i byłeś przez nich kochany. Utwierdź wszystkie rodziny w pokoju i wzajemnej miłości. Nasz Zbawicielu i wzorze świętości. Ty zawsze troskliwie pełniłeś wolę swego Ojca. Spraw, aby w każdym domu Bóg był uwielbiony. Nasz Zbawicielu i wzorze świętości. Chryste, Ciebie stroskani rodzice znaleźli po 3 dniach w domu Ojca. Naucz nas szukać najpierw Królestwa Bożego. Nasz Zbawicielu i wzorze świętości. Chryste, Ty połączyłeś z Tobą Maryję i Józefa w niebieskiej chwale. Dopuść zmarłych do rodziny świętych. Nasz Zbawicielu
i wzorze świętości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością, naśladowanej w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.